Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pesawat CN235 milik Indonesia yang identik dengan kebanggaan industri dirgantara Indonesia turut menjadi perhatian utama di tengah pemberitaan operasi penangkapan Presiden Venezuela oleh militer Amerika Serikat. Lebih dari 150 pesawat dari berbagai jenis diterbangkan untuk memastikan dominasi udara penuh, membuka jalur masuk pasukan hingga mengevakuasi target dari jantung Caracas. Kemampuan terbang senyap dan stabil di ketinggian rendah menjadikannya platform ideal untuk misi penyusupan infiltrasi maupun evakuasi eksfiltrasi yang membutuhkan kerahasiaan tinggi bersanding dengan drone canggih RQ-170. Menjadi perhatian dunia. Selain Indonesia, Malaysia rupanya menjadi negara yang paling banyak menyoroti keterlibatan pesawat CN235. Berikut ini beragam komentar positif yang kami kutip dari berbagai laman besar di negeri jiran tersebut. Dan seperti inilah komentarnya. Ada sebagian orang tak suka Indonesia dari berbagai aspek, bab tentara dan lain-lain. Kau tak tahu radar udara Indonesia mencakup sampai Malaysia. Bila radar diaktifkan sepenuhnya, radar-radar ini juga menjaga kedaulatan negara jiran juga. Apa-apa terjadi, Indonesia boleh rojar negara sahabat. Indonesia bukan ancaman bagi negara Malaysia. Kita saudara, yang patut diwaspadai adalah jiran lain. Hanya ATM dan TNI je yang tahu. Rakyat biasa saling hina-hina dan maki-maki. Ayolah saudara, saling respek. Tengok jiran sebelah kita Thailand versus Kamboja tak berperang. Rakyat biasa juga kena imbasnya. Salam dari Indonesia untuk Malaysia, kami sayang kalian. Aku tak heran dia buat pesawat amfibia sekalipun terlibat untuk membantu negara penjajah. Untuk menjajah sebuah negara memang sifat asli dia orang di zaman Belanda lagi. Hebat juga Indonesia, pesawatnya digunakan oleh Amerika Serikat untuk perang. Malaysia ku takat nih juara carut simpan seranah orang di sosmed je. Dah lama pun Indonesia boleh buat produk kapal terbang sendiri. Orang Malaysia lambat dapat informasi, selalu kutuk saja kerjanya. Bangkitlah Malaysia, Konoha, lumpur pun boleh jual juta-juta. Baru baca komen dari rakyat Indonesia selepas US rampas Venezuela. Akan bangkit dari Indonesia lawan rupanya dah bangkit dulu. Nama pesawat itu ialah Macaulay. Betul atau tidak? Mama Gupron. Patutlah radar Venezuela tak dapat baca bahwa Mbah Dukun dalam pesawat. Malaysia hanya mampu jadi founder kosmetik tak pun perniagaan makanan je. Senjata dan kapal perang jangan mimpi lagi buat masa ni. Buatan Indonesia tapi kepakaran dan teknologi dari USA. Dia macam Honda City yang korang pakai tuh pasang dekat Malaysia. Tapi kepakaran dan teknologi dari Jepun. Tapi Indonesia memang siap siaga lebih tinggi dari sudut ketentaraan berbanding Malaysia. Itu mereka dapat kepercayaan untuk buat kendaraan pengangkut tentara negara lain. Kalau ikutkan Indonesia boleh buat banyak benda mereka lebih besar dari Malaysia. Tapi sayang pemerintah dia orang makan banyak rakyat bawahan jadi mangsa, kesannya kepakaran jadi terhad. Buatan Indonesia, kalau Indonesia punya pesawat boleh tukar tajuk. Malaysia nak maju makan masa. Silap-silap tak maju selagi rasuah. Mat rempit dan warga asing pati terutama Rohingya ada. Kalim punya klaim, jangan sampai presiden kau pula kena kutip oleh US. Malaysia boleh je nak buat pesawat, tapi tak sesuai dengan kegunaan dana nak buat pesawat. Guna berpuluh-puluh bilion, tapi tak ada keuntungan. Buat untuk dipamer kemegahan tapi tak ada manfaat untuk negara. Malaysia lebih mengutamakan pembangunan modal insan yang berkualiti. Tengok pusat data dunia tumpu ke Malaysia berbanding negara lain. Sebahagian dari Melayu asal usulnya dari Indonesia juga. Salam dari Malaysia, kita tetap semoyang. Tak sangka Konoha pun buat pesawat ketentaraan sendiri. Malaysia, kapal RCS pun negara lain yang buat. Itu pun projek sikit lagi nak mati. Sebelum disambung semula dengan bajet dinaikkan. Dan kapal dikurangkan dari 6 KPD 5 buah saja. Kayak geng-geng yang makan duit projek kapal RCS tu. Kau ingat Indo je mampu buat pesawat, apa kurangnya Malaysia? Kita ada pakar pesawat pas. Tak boleh lawan kapal perang sebelik mata Malaysia, orang-orang tertentu je boleh nampak.
Mereka guna pesawat Konoha sebab nilai pasaran murah. Jika berlalu apa-apa, diserang atau terhempas, ianya tidak membebankan kos. Indonesia ada selangkah maju dengan 3 manufaktur militer, PTDI atau pesawat, PAL kapal selam, Inka, Train, Pindad, senapan, dan tank. Semua tukat jasa manusia terjenius Indonesia, Presiden ketiga B.J. Habibie, yang telah letakkan teknologi semasa dia di Jerman. Dia aplikasikan di Indonesia. Dia buat tukar rupiah dolar dari 16.000 menjadi 5.000 saja. Presiden selanjutnya merusak Indonesia, apalagi saat ini sang Raja Sawit. Eloklah dah pandai buat kapal terbang, senang nanti nak bawa balik sampah-sampah IQ rendah yang tertinggal kat Malaysia nih. Dah macam-macam dorang buat pesawat lah, tank lah, peluru berpandu lah, kapal selam lah. Kita Indonesia dengan populasi muslim terbesar sewajarnya menjadi leading Islamic nation dalam keilmuan teknologi terkini. Ianya satu kebanggaan buat Indonesia. Tahniah Indonesia, pesawat mereka terlibat jenayah perang. Kanoha, oh Kanoha, mungkin sebab murah kalau apa-apa jadinya tak rugi sangat. Sebagai rakyat marhain Malaysia, kami bersyukur walaupun negara kita tak buat jet, pesawat tempur sebab kepentingan kami adalah kendaraan harian, mampu milik untuk rakyat itu kereta. So kami berbangga dengan kereta jenama Malaysia, manfaat dikongsi bersama. Kos tidak besar, jangan bangga sangat yang pakai itu Amerika Serikat untuk bully negara lain. Dunia apa guna bangga merosakkan negara lain. Salah tuh, pasang di Indonesia tapi buatan Spanyol. Sama macam Toyota pasang di Thai tapi keluaran Jepun. Proton Saga pasang di Mesir tapi hasil negara Malaysia. Kami pun ada kapal LCS, tapi dah masuk 2026 sepi je. Kita dah boleh ambil alih Singapura kalau rasa tak puas hati. Konoha mendunia. Sekian dan terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa sholat dan zakat. Bagi orang mampu jangan lupa untuk bersedekah. Jangan lupa juga dukung channel ini dengan tekan tombol like dan subscribe. Serta bunyikan loncengnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.